အန္တရာယ်ကင်းရှင်းပြီးတော့ အဆိပ်ရှိတဲ့သတ္တဝါတွေရန်ကနေ ကာကွယ်အောင် ခဏသုတ်ရွတ်ပါမယ်။ အနန္တငါးဂုဏ်တို့မြတ် မြတ်စွာကတော်မူ။ Tappāti vītasāṭinaṃ dibbamadhākaraṃ viya, yannātīti vītanghoraṃ tetiṃsāpi parittayaṃ. Anāgatamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako henti mā maṃ henti dvipādako, mā maṃ catuppado henti mā maṃ henti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe purisa kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā kataṃ me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khaṇasukhaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. သက်သာရင် မုဒိတာဝင်း မဝင်း ဧသာ ယိုင်တတ်သည်။